Wi tid i d-ittwalin TQ5, twalam-d tadwilt-nni d-xedmeɣ, Ṭaher Xwas, win yettmeslayen s yisem n RPK, akked daɣen d useqqamu n le Comité de Libération des Détenus d'opinion et politique en Kabylie. Twalam-d, newwi-d ameslay ɣef Ḥusin Mula, Ḥsen Grayci, Ḥsen Cerifi, daɣen akked yiwen n ucfiɣ ɣef yisem-is, nga-t-id nekni d Lṣayef, wagi d Maǧid Belabasi, yelḥa umeslay deg uẓeṭṭa tmetsi, iban d akken d gma-s n yiwen n yisem yettwassnen, akka tessnem yakk, Axel Belabasi, d win yettekkan ɣer tuddsa MAK GPK, u daɣen wigad i d-yecfan, lli d sleɣmay, neɣ win iselḥayen tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Yiqbayliyen n football. Azul fell-ak, Axel. Azul, Mass Racid, tanemmirt-ik ɣef tinubga-agi-inek, ad s-nini azul merra i wid i d-yettwalin TQ5. Axel, d tadiwit i xedmeɣ i Ṭaher Xwas, yenna-k dakken di Tala Ɛetman ruḥen akkenni, ttnadin ɣef rebɛa, sin ur ten-ufin ara rewlen, ma d sin qqimen, d Ḥusin Mula, d aselmad n tmaziɣt, u d aneɣmas yettwassnen, ameqqran, journaliste, ani yettarun s teqbaylit, u daɣen yella-d, ur d-yenni ara isem n wayeḍ d gma-k, iban d akken d Maǧid Belabasi, nexdem-it nekni d tewleft dinna, di reportage-nni, le montage i nexdem, maca a wi yufan ad ɣ-tefkeḍ keččini si tama-k, d gma-k, d acu d ssebba ruḥen gma-k Maǧid Belabasi, ɣas ulamma neẓra mačči d win ixeddmen tasertit, akka i t-id-yessan Ṭaher, d win ixeddmen di tesdawit n Tizi Uzzu, d acu d taɣuri-inek, la lecture-inek? Yerbeḥ. Tanemmirt, a Dda Racid. Donc, oui, le 5, donc, ass n lḥedd-nni iɛeddan, usan-d la BRI, da usan aṭas yid-sen, llan même en civil. Leǧwahi akkenni n 3 n tmeddit, usan-d ar taddart n Tala Ɛetman. Ufan-d gma-yagi-nni, donc, di lqahwa, di t-id-wwin, rran-as-d les menottes, wwin-t s axxam, xedmen-as une perquisition, qelben-as akk axxam, ilaq ad teḥṣum d akken gma-agi yesɛa yiwet n yelli-s d tamuḍint aṭas, tesɛa une tumeur très avancée. Yesɛa rebɛa n warraw-is, nettat i d tameqqrant, l'année passée tewwi lbak, d tin i yuḍnen aṭas. Ladɣa mi tkecmen akken s axxam s les menottes, mi twala baba-s, mačči d tin i d ak-supportin annect-nni, tbedd-d même akken i s lehlak-nni-ines zdat la police-nni, akken sya ad teslek baba-s deg ifassen imesbaṭliyen-agi-nni. Donc, yewqeɛ akk cwiya, rwin akk axxam, qelben akk axxam, wwin le matériel informatique akk i yellan daxel n uxxam, wwin-as aussi ṭumubil-ines. Syin dinna, mi selken kan, donc ruḥen s axxam n Ḥusin Mula. Ḥusin Mula aussi, d win ssneɣ aṭas, d win ttqadareɣ aṭas, taddart-nneɣ aussi, donc d lǧar-nneɣ. U yella iselmed-iyi, donc d aselmad, avant ad yili d aselmad n tmaziɣt, yella d aselmad deg uɣerbaz n Lezzayer, di primaire, iselmed-iyi, donc, nekkini en tant que safi ssneɣ-t. Par la suite, nexdem, nqeddec aṭas akken ensemble dans le domaine associatif. D amdan ukud nettemcarak aṭas, aṭas tɣawsiwin. Axel, Axel, tid-nni kan i wigad i d-yettwalin TQ5, twalam les dommages akken qqaren s tefransist collatéraux n lbaṭel-agi i d-yesbedd adabu azzayri ɣef Yiqbayliyen, acku akken i d-yessefhem Axel, gma-s Maǧid yesɛa yelli-s, mi twala la scène-nni, yeffeɣ-itt lefqeɛ, tefqeɛ mliḥ mliḥ. Tura a wi yufan, am Axel, ad d-tiniḍ, est-ce que gma-k-agi yettxelliṣ akkenni ssuma n gma-s n yiwen yettekkan n tmeɣnest, yekkaten ɣef tmurt taqbaylit? Nezmer ad d-nini akka neɣ ala? En fait, gma-agi, c'est un otage. C'est un otage de guerre. En fait, ur t-wwin ara parce que yella iqeddec di tsertit, neɣ xaṭer netta yella dɣa seg wasmi tehlek yelli-s, nezmer ad d-nini sin iseggasen-agi ineggura, ur yesɛi ara tudert nniḍen, mis à part d aleq di yelli-s-agi-nni, di les hôpitaux, skerhen-as d'ailleurs ddunit-is ɣef wannect-agi, mu yella ara d argaz n tsertit, gma-agi. Gma-agi, Yekker dans le milieu universitaire, dinni i ixeddem, deg wasmi yella meẓẓi, qidar 30 iseggasen ayagi-nni, di tesdawit n Mulud At Mɛemmer. Ssnen-t akk, donc aṭas n medden i t-yessnen di tesdawit, ẓran-t belli mačči d amdan, ur yelli ara deg umussu n lMAK, ur yelli ara d win iqeddcen di tsertit. Donc wwin-t kan imi pour me faire un chantage, i nekkini. Donc l'arrestation n gma, c'est un chantage i Axel Belabassi, parce que yella d imḍebber deg umussu n lMAK. Asmi s-yan l'extradition, donc ḍelben i tmura akken ad aɣ-ceggɛen, ulac tamurt i d asen-d-iḥessen. Tura qelben-tt ar twaculin-nneɣ, j'en suis sûr que je serai pas le seul, mačči siwa nekk, ẓriɣ belli llant wid ara tḥaz tiyita i yi-icuban. Uɣalen ad xedmen chantage s twaculin-nneɣ i yellan dinna sur place, u les pratiques-agi-nni llant yakan déjà si zik, ahat ur ssawḍen ara akken ad ruḥen ad awin yiwen ar lḥebs, neɣ ad t-id-ddmen akken i s-xedmen ass-agi gma. Mais ma kan nwali cchuṛ-agi ineggura, d wid ara yessalayen di la répression-nsen, donc mazal ad ttkemmilen, zemren ad ssawḍen ar lmuḥal. U di teswiɛt-agi, gar-awen d-qqareɣ akkagi, d'après les informations i d ayi-d-yewwḍen, d akken, d'ailleurs, rnan wwin sin di taddart-nneɣ ass-agi-nni, rnan refden sin nniḍen, pareil, ur llan ara d imdanen i yellan deg umussu n lMAK. En fait, en ce moment, ay ttheggayen nekkini s timmad-iw un dossier belli je finance le terrorisme, belli ttceggiɛeɣ idrimen syagi-nni akken ad nfinansi le terrorisme. La ttheggayen un reportage akken i d-xedmen widak-nni akk iɛeddan, tikkelt-agi-nni ay d-rren en tête de ce reportage, ad sen-iniɣ belli atan yelḥeq-iyi déjà lexbar ɣef wannect-a, même heggan-d une personne nsen, soi-disant ufan une somme énorme d'argent en liquide deg uxxam-is, belli d nekk i d as-iceggɛen idrimen-agi, u torturin des militants akken ad avouin, ad d-inin d akken Axel iceggeɛ-aneɣ-d idrimen. Hatan tura, en fait, d acu i yellan akk deffir wannect-agi-nni, la répression-agi-nni, wannect-a, wayagi xeddmen akka tura, d ayen nessaweḍ i leǧnas, i d nceggeɛ-asen akken ad sen-nini belli atni ṭṭfen des otages di tmurt taqbaylit, juste parce que sɛan une relation, que ce soit familiale, neɣ une amitié avec un opposant, un indépendantiste, un responsable du mouvement MAK, i yessawalen i timunent n tmurt taqbaylit. Tanemmirt a Axel, akka yeqqar Lunis Ayt Mengellat, tezga qqareɣ-t-id, d aḥkim ur nesɛi aḥkim, anwa yagad ma yeqqim, anwa yagad ma yella ixdem ayen i s-yehwan, bɣir, bla ma iḥuseb-it ula d yiwen, ula tuddsiwin-agi tigerlanin, l'ONU, la CPI, et cetera, d ulaqrar, ur neẓri ara i wacu i llant akkagi, ma yella l'ONU tuɣal am akken tuɣal d syndicat, les pays voyous, yeɛni, ur ten-iḥesben, d ulaqrar, tura d lbaṭel am waki, atan tadiwit-agi tmak d Axel, twalim, tkata lbaṭel-a tban-it, tamezwarut, d gma-s n yiwen yekkaten ɣef tmeɣnest, d ameɣnas n tsertit, Axel, wacu gma-s ad ixelleṣ annect-agi. Lbaṭel wis sin d akken yelli-s n gma-s n Axel ad txelleṣ meskint ssuma n wayen akka i texdem akka temsulta tazzayrit. Wis tlata daɣenni, yettawi menwala, atan ussan-agi daɣenni, mmi-s n Ḥusin Mula, Nadir, mecṭuḥ, netta ssawlen-as-d. Annect-agi d ulaqrar, si yewweḍ lḥedd-is, neɣ akka Axel? Yewweḍ lḥedd-is le pouvoir. Exactement, ma kan d-udreḍ kan Nadir, donc mmi-s, wigi akk d arraw n taddart-iw, donc d imdanen akk ad d-kkreɣ. Kif kif, wwin-t, mačči ssawlen-as-d, akka tura atan en garde à vue, akked baba-s. Ad d-rnuɣ tayeḍ, encore plus que ça, Wezna, donc la maman, yemma-s n Nadir, aussi disparaît, ça fait yumayen-agi. Wezna Mula, ad tesmekti kan, a Axel, semḥ-iyi, d tameɣnast, ɛni n tugdut, tettwassen, telḥa-d amecwar ameqqran akked ukabar n l'RCD, mazal-itt même deg ukabar n l'RCD waqila. Donc, d ṣṣeḥ, d yemma-s n Nadir. Kemmel ameslay-ik. Effectivement, donc, Ouzen Amoula, une ex-élue de l'APW de Tizi Ouzou, d tin ssneɣ aṭas aussi, donc, nekkini lliɣ d anelmad aussi ɣur-s, tella tesselmad tafransist deg uɣerbaz, donc, ɛeddaɣ-d d anelmad ɣur-s. Donc, akka i k-d-nniɣ, d wid ukud i d-kkreɣ, ass-agi-nni aṭas di l'entourage inu, donc aṭas n warrac n taddart-iw, d tlawin n taddart-iw, ara tterfaden kul ass. Donc, Wezna-agi, imagine, ass-agi-nni, la famille, akken ma tettmalla, même si Wezna, pour l'instant, ur d-nufi ara lexbar fell-as, ça fait yumayen-agi, ur d-ilḥiq ara lexbar d anda i tella, mais tdisparaît, donc, généralement, am tin am caméra, asmi tdisparaît pendant une semaine, ur nufi ara lexbar-is, Wezna aussi, d tin i yedisparaît, donc ass-a, tawacult complet, s urgaz d tmeṭṭut, s mmi-tsen, atni en garde à vue gar ifassen-nsen. Ass-a, tterfaden tiwacult akken ma tettmalla. D acu d-yeqqimen? I werǧin. Qqaren-d akka iɛedda lɛehd n Bumedyen, xas ur t-id-nɛac ara, mi leḥqen-aɣ-d lbaṭel-nni, mi werǧin i d-ḥkan belli refden tiwaculin n wid illan des opposants i Bumedyen lweqt-nni, ur sen-wwin ara tiwaculin-nsen. Nekkni ass-agi leḥqen ad ttawin tiwaculin, u ad tteddamen irgazen d tlawin-nsen d dderya-nsen. Ma wid wwin lɛehd n Bumedyen, comme Ḥasan Cerifi, d wayeḍ nniḍen, ad ttnadin aussi di taddart-nneɣ, ur bɣiɣ ara ad citiɣ isem-is pour l'instant. Il était parmi les gens iṭṭfen lweqt-nni en 76. D wid ad ttnadin ad ten-awin encore ar lḥebs. Donc, drus ayen yexdem deg-sen Bumedyen, Tebboune ad sen-iɛawed encore ɣer ccib leɛmer-nsen. Donc, d lbaṭel aberkan i d-yersen ɣef tmurt n Leqbayel. Ass-a, yeɛni, ur da d-yeqqim ara wayen ara d-nemmeslay, même awal yuɣal yeẓẓay fell-aneɣ. Yeẓẓay fell-aneɣ parce que telḥeq-d kan d tin n nnif ass-agi, n tidet, d tin n lḥerma-nneɣ. Soit on va exister, neɣ on va disparaître. D yiwen, gar sin iberdan-agi kan, d yiwen ara nextir deg-sen. U nekkini, je suis convaincu que le peuple kabyle ad ixtar abrid n tlelli-ines. Nekkini wufqeɣ-k, Aleksey, ddiɣ yid-k, lbaṭel-agi ur yezmir ara ad yeqqim, axaṭer déjà, la twaliḍ adabu azzayri aqettas yakk sur le plan international, sur le plan iserwat kan, donc ur yezmir ad yeqqim annect-agi, teqqim akka i d-yenna Ṭaher Xwas, ɣur-neɣ, mkul yiwen ad yesɛu tabɣest i wakken ad iqabel taswiɛt am tagi, dɣa, i tikkelt nniḍen, j'interpelle les comités de village, acu tettraǧum, yal taddart, mkul ma ad ṭṭfen yiwen seg-wen, ladɣa tawacult akka i teḍra di Tala Ɛetman, akked twacult Mula, ama d Wezna, d Lḥusin, d Nadir. Acu tettraǧum, tudrin, i wakken ad tesbegger, xaṭer mačči d, atan deg ifassen-nwen, di laqrar, ur ad les nouveaux élus-agi, soi-disant, d-iqqaren belli nqeddem iman-nneɣ les élections, i wakken ad nḥader ɣef les détenus. Acu tettraǧum d lawan, parce que ur d-iqqim ara umeslay. Nekkni daɣen la diaspora, aql-aɣ ur neggan ara, aql-aɣ ṣṣbeḥ meddi, ama s wudem asliẓri, TQ5, d Taqbaylit TV, d wiyaḍ ad nxeddem, i wakken, ama seg wudem n tsertit, ad nsalay yakk lbaṭel-agi, tuddsiwin timeqqranin, d ulaqrar ad nefk afus, ama daxel, ama di berra, i wakken ad nqabel taswiɛt-agi, lbaṭel-agi, ay tikkelt nniḍen, ur yettdumu ara. Tura ad k-ǧǧeɣ, Aksel, ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru. Awal-iw aneggaru, ad d-iniɣ tanemmirt i wat taddart i da ixedmen anejmuɛ iḍelli akken ad d-afen tifrat i ccɣel-agi, donc tennejmaɛ taddart. Ad sen-iniɣ lkuraj, ass-agi d tamsalt n lḥerma, d tamsalt n nnif, parce que ass-a d tawacult n Aksel, d tawacult n Ḥusin Mula, azekka d tiwaculin. Donc, d tamsalt n Yiqbayliyen s umata, à travers taddart-nneɣ, ad iniɣ akk i tudrin n tmurt taqbaylit, ass-a ulac taddart i izeglen, ulac anda ur kcimen ara, u tin mazal ur kcimen ara ad kecmen deg wussan i d-iteddun, parce que si taddart ar tayeḍ kan ara ttruḥun. Donc ass-a d lawan yakk yal taddart ad tmobilizi, ad qeɛden timsal, ad d-rren lbaṭel-agi i da d-idehhmen ar daxel n yexxamen. Donc ma yella ur ten-neḥbis ara, wigi ur sɛan ara tilas. Donc wigi mazal s wakemmel ara kemmlen ar zdat. Ad iniɣ nekkni s wid yellan di berra, aql-aɣ ula d nekkni tḥuza-aɣ tiyita, aql-aɣ di tlemmast, y a pas plus dur Mi ara tesleḍ, dehmen-ak s axxam, kečč telliḍ di berra, ma telliḍ sur place, au moins ad twalint wallen-ik ad tbeddeḍ ar zdat. Mais ulac ayen iṣeɛben, mi ara d-tiliḍ di berra, ad twaliḍ sɛeddayen lbaṭel ɣef watmaten-ik d yessetma-k di tmurt taqbaylit, kečč ur telliḍ ara. Mais, akka d-tenniḍ a Dda Racid, nekkni ur neggan ara uḍan. Axaṭer le combat de la Kabylie, si zik yella daxel kan. Ayen yeḍran fell-aneɣ yettɣimi kan di tmurt taqbaylit, werǧin yeffeɣ-d ar berra. Ass-a, nekkni i yellan di berra, ad nessaweḍ amennuɣ n teqbaylit ar yal amḍiq. Donc ass-a, xas les fruits n le travail-agi-nni mazal ad d-iban ar zdat, mais il faut savoir que la cause kabyle tekcem dans tous les couloirs des instances internationales et des nations i yesɛan awal-nsen deg umaḍal. Donc, d wid ukk ɣur ilḥeq lexbar, ayen akka yeḍrun ɣef tmurt taqbaylit. Donc, acu tebɣu tekk-it, numen belli c'est une question de temps. Même nekkini umneɣ yes-wen en tant que peuple, ẓriɣ belli mačči d wid yettrekkiɛen. Mazal-aɣ am ass-agi am wakken aql-aɣ dans un cauchemar. Ayen akk i d-iɛeddan fell-aneɣ, le Covid, aserɣi i ɣ-serɣen 250 d amdan, nnefṣ di tmurt taqbaylit yerɣa. Donc, annect-nni akk i d-nɛac, am wakken mazal ur numin ara belli d-yeḍran aya-nneɣ. Rnu-yas anedhum-agi ar tudrin, ar yexxamen. Donc, ẓriɣ belli il viendra le jour, ur bɛid ara, anda ad d-nekker, u tikkelt-agi ma nekker-d, ẓriɣ belli ad d-nḥemmel am wasif, ur nettaǧǧa yiwen ad aɣ-d-iḥbes deg ubrid-nneɣ. Voilà, wagi d awal-iw, tanemmirt ɣef leɛraḍa-inek, a Dda Racid. Tanemmirt merra i wid iqeddcen TQ5, ad wen-d-iniɣ afud igerrzen ɣef leqdic i la txeddmem i tmurt taqbaylit, parce que asawaḍ i tessawaḍem n wawal ar Yeqbayliyen neɣ merra di leǧnas di berra, c'est important. Donc, le combat, ass-agi, c'est une guerre médiatique. Nutni ad ttcemmiten deg-neɣ, mais grâce, akka d-nniɣ, à TQ5, ar Teqbaylit TV, d wiyaḍ nniḍen akk i iqeddcen, nessaweḍ neskanay-d udem n Yeqbayliyen belli que ne sont pas des terroristes, nous sommes des pacifistes. Nettnaɣ s tsertit, werǧin i nerfed leslaḥ, werǧin i nenɣa yiwen neɣ netɛedda ɣef yiwen. Donc, wa amennuɣ-agi neɣ ad t-nkemmel akka d azedgan, alma newweḍ ar taggara. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt-nniḍen. Ad smektiɣ kan Aksel Belabbasi tikkelt nniḍen, d aɛeggal n unabaḍ aqbayli uɛḍil daɣen, puisque aql-aɣ, twalam-d, la Coupe du Monde arabe, FIFA, anda Lezzayer tettekka, ad smektiɣ dakken Aksel Belabbas, yeɛni icudd ɣer ddabex uḍar neɣ ɣer lfutbol, acku nniɣ-t-id di tazwara, yella d asleɣmay n terbaɛt taɣelnawt taqbaylit i yuraren 2018 di Londres taqbuct n umaḍal n yiɣerfan war awanek, CONIFA. Ma d kenwi, d kunemti i d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.